Nahum bung 2. Ninevi pukna leh siatgawpna. Kitamgawpsakpa doutu na mai ah a hong pawt hi. Kigalthuam inla, na lampi vengin, na kawng khauhsak inla, na thilhihtheihna hattakin bawl hoih in. Hihse miten Israel thupina hihsiain a grep guite hihtan mahle uh, Toupa Jakobte thupina ama a bangin a tungding nawn ngal ding ahi. A mihatte lumsansak ahi a, mi hangsante a san auin a kivan ua, a kisakna niin kangtalaite kahpa sik tetin a te kelkel ua, teipite mulkimhuai takin a phe zolzol hi. Kangtalaite kongzingah a tai gomgom a, lamlian zate ah a kipuk noknok ua, meisel bangin a lang ua, khophia bangin a tai zualzual uhi. A miliante a thei gige a, a pai lai un a kisuipai ua, banglam zuanin a kinoh ua, kihumbitna ding a bawl uhi. Lui kongkhakte a hon ahi a, kumpipa in hihsiatin a om hi. Huan huzap salmatin a paimangpih ua, a sikhanuten a awm uh a tumin, vakhu bang a hamin a kah uhi. Nidang lai akipan Ninevi khua zaw dil a tui luangkhia bang ahi. Himahleh a mi tampi a taikhe ding ua, khawlin, khawlin chiin kikou mahle uh, kuamah a kihei kei ding uh. Dangka sik gallakin lasak unla, dangka eng leng gallakin lasak un. Gou manpha a dim ahih ziakin thil kisekkhawm leh van hoihte tawibei ni a nei kei ding hi. Sukvuakin a om a, a vuak keuhkeuh a, a siang sipsip, lungtang a zulmang a, khukte a kihawt ua, kawng tengteng a na tuntun a, a melte a mual khin vek hi. Humpinelkai khosakna mun, humpinelkaipite leh a noute nek ding a balnenna leh a lausak ding omlou a, humpinelkai leh humpinelkai tekte pai vialvialna koi mun hita ahia? Humpinelkai talin a noute khamkhop a bot nen a, humpinelkaipite adingin a keilum a, a kokhukte uh sa keihin a dimsa a, a omna kokhuk samattein a dimsak hi. Sepaihte Toupa, ngai dih, ka hon dou ahi, a kangtalaite ka hal khu vungvung ding a, na humpinelkai noute namsauin a hihmang ding, lei a na sa keih ka sutawp ding a, na palaite aw zak ahi nawn ta kei ding, a chi hi.